La dernière feuille du cerisier vient de tomber, rouge comme le souvenir du fruit. Comme les grands oiseaux allant de plein, depuis les temps d'avant-mémoire, ailes immobiles déployées sur nos champs et nos rives, œils constellés d'immensité, le poème est cette vigile d'infini dans l'étonnant silence. Et ce temps intérieur retenu à l'altitude d'un instant. Écrire un pan de vie ou tracer le poème qui en embrasse 100, je parcourrai sans fin nos croisées de pur ciel, nos centres de traverse. Phalène sur le soleil, recommencer pour moi le mystère des filigranes. Que se prolonge mon enfance, vigueurs et étrangetés, un voilier noir chargé d'orties et de coquelicots est resté, griffant la dune. Il dit que mes premiers instants furent au sud. Phalène sur le matin, souvenez-vous d'un lait profond sans une ride, des étains et des échiquiers, au fond des belles métairies cuivrées, tout empli d'une odeur de prune. Autant de printemps clairs éclosent en grappes échevelées sous la brise ombrageuse de notre vallée, autant de lilas irisés alourdis par l'ondée, et de pas reconnus dans l'allée des luzernes, autant de voix mêlées s'égrenant en jeunesse autour d'un frêle enfant, déjà meurtri d'absence. Ma mère avait moins de 20 ans. Sa mère, sous l'acacia tout blanc, m'ouvrait ses bras de plénitude. Et j'étais ébloui, comme un oiseau tout neuf, par son corsage doux et son regard de ciel, au seuil de la maison où naissait mon enfance. Fleurs, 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 et fleurs encore, et dans le sourire de leur unique enfant, l'unique dent, bleue comme un saphir dans le soleil. Marché du chapeau rouge. Sitôt, notre herbe reflétait la lune. Aux vitres minces, une lueur de crèche découvrait nos chapeaux décousus. Au pavé noir, quelques feuilles prises au brouillard, un peu de gel crissant au pubis des châtaignes, et ce grand lièvre roux,
qui par -21 avait mis du velours au creux de ses oreilles. Si tôt, la gêne d'être enfant d'ici, devant l'état de fer si glacial à nos mains, venait enfin ce léger pain qu'on soufflait aux poissons, des vieilles mares jaunes au lit de plomb. À Sisyphe, 3 de Corinthe. Ocre, marée et obsidienne. Ocre, nos attaches prédestinées, nos continents d'en bas, sous le jour qui se penche, socle de nos grands âges, de nos amours retenus et de nos chaotantes équipées. Marée, nos espoirs projetés dans l'immense, nos essors haletants et précaires vers des pointes voilées d'orage, vers des lignes inachevées. Obsidienne, nos trajectoires immuables, giclées, hurlantes des entrailles, haleine incandescente d'éternité, sitôt fossile, brunissant, figé, obstinément nos vies de peu de chair, obstinément nos vies infortunées. Simitz, baklava, une jeune fille craintive pousse une carriole vitrée dans mon temps de bohème. Simitz, baklava, je tourmente l'accordéon dans les fêtes des autres. Je longe les trémots qui mettent bas leur bûche et je pêche des scarabées dans la tonsure des saules.
Sibitz, baklava. Je m'essouffle sur l'eau des grands seaux de fer blanc et rêve de soupe mauve de jambon. Sibitz pour les pauvres et baklava pour les heureux. Elle a relevé la petite vitre. Elle m'a tendu un beignet. Quelle plus belle liberté que de vivre en vagabondage. Veillez au pressoir à fleurs. Je me souviens avec bonheur de votre pays. Les rideaux dans le vent se levaient sur la mer. Le linge frais des ruelles vous éclaboussait le visage. Sur les quais scintillants, on recherchait sans fin des diamants de vitrier. Et le soleil, sur les places creuses, faisait sourire des pyramides de belles grenades. Je me souviens des fleurs de paradis baignant dans l'eau glacée, des cruches d'apéritifs, et tout au loin, presque sous le ciel de la campagne, autour des tables de zinc, des guirlandes de gamines déjà parfumées qui trinquaient ensemble comme des matelots. Je revois vos cours intérieures avec leurs eaux dans l'ombre et leurs jardins aux couleurs de névés inouïs. J'entends les longs chuchotements mêlés des vieux arbres du parc et des reposoirs de la ville. 4 heures. Les fruits et les vanilles et le goûter pris en silence, en écoutant les sirènes des paquebots dans les ports lointains. Je me souviens avec bonheur de votre pays. Fonjarus. L'orage souffle à l'aile des perdrix un air qui vient d'un feu de feuilles et qui sent le raisin croqué. Zeytoun. Les oliviers se nouent aux myrtes pour survivre, cherchant la source éparpillée par la chevauchée des collines. Palestine, le jasmin monte courageux au mur de honte inavouée. Les femmes cueillent avec la fleur la laine prise au barbelé. Palestine, les oliviers longent la faille des vieilles terres écartelées. Le monde expire au sable aride les rives mères espérées. Et ce nom teinte Palestine comme une très ancienne monnaie. Et ce nom luit au grand cyprès comme une lune réveillée. Palestine, les oliviers ont la mémoire de leur peuple, de leurs amours déracinés, au versant ocre de la pierre, au cours craintif de la vallée, quand ils se risquent
à la frontière, à chuchoter la liberté. Étés abandonnés. Météore sur les pollens, limaille sur la chair anthracite, une ronde d'enfants en retard pourchasse un papillon de sang séché par les herbages en sueur. Et la guerre, cendrée, a couvert ton œil blanc de miettes métalliques dans cet été abandonné. Couloir de la mort, dernière allumette, un repas de fête jamais achevé. Dans la sangle mort, Dieu est là aussi. Comment le dit-il? Fond du corridor, pavé des sévices, panier du supplice, qui ont la lame mort. Dieu est là encore. Comment le dit-il? Genoux de la mort, sur le corps bleui, sur les mains raidies, dans la pierre mort. Dieu est ici. Tunnel de la mort, et d'hypocrisie. Au bout de la tente, quand la corde mord, Dieu la tient aussi. Comment le dit-il? Instant de la mort, l'esprit s'est enfui. Et quand l'œil s'embue sur le livre saint, quand le poison mord, l'homme écartelé, Dieu regarde encore. À ce rituel, Dieu assiste aussi. Comment le peut-il? L'homme à l'agonie était innocent. Si Dieu seul le sait, si Dieu seul le tait, comment le sait-il? Songer à ce qu'il faut de promesses niées pour craindre l'autre, à ce qu'il faut de mers insinuées pour brûler la caresse, à ce qu'il faut de terre pour enfouir la brisure, songer à ce qu'il faut de vie désenchantée pour l'éclat de cristal d'un regard espéré, et ne vouloir enfin plus qu'être silhouette, au loin, pour ignorer. Laisser aller sa tête au soleil redoublé, errante, apaisée, offerte à 1000 étincelles avant le tout dernier brasier.
avez dit ma nostalgie en buvant la seconde étoile, laissant votre verre à la nuit. Peinture au bord du temps. Folie de méandres aux couleurs de grands bois, feuilles éclairées au profil d'apparence, métal des eaux, bleu d'un bleuissement. Il est des plénitudes où les genoux sont blonds, et blondes les échines. Je ne sais pas les plénitudes. Rousseur folle, herbe rouge, qui s'étiolent en grisaille, feu de pierraille et flamme de duvet, il est de chaud déclin, où les cheveux s'embrasent, où couvent les tisons au foyer de ton ventre, comme noirceur d'un rougeoiement. Je sais les déclins admirables. La vieillesse nous vient par le lourd arrosoir dans les jardins du cimetière. Des arrimages. Ma barque est tapissée de lézards attentifs, des coques de roches denses aux hauteurs des falaises. Un chant se fait lointain, d'un lointain équipage. Sous les pigments de l'eau s'étirent des anacondas bleus aux courbes méridiens, à l'heure où je m'en vais, hors du musée bien clos de l'éternité. Et la ligne des vignes ira d'un trait, l'argé droit des collines au plus haut purgatoire, pour tomber en giclée de moire jusque sur nos visières. Les villageois viendront fourmiller sur la musique pastorale, dans le soleil des pailles neuves. Le renard troussera ses bottes pour remettre un peu ses galoches. Les joufflus prendront vers Noël des couleurs de civet. Les buis feront des fourchettes amères. Les nids d'œufs seront des lumières qui dormiront au long des cloîtres.
Et la ligne des vignes mourra pour effacer la pastorale, qu'enseigneront les rides de l'humidité à l'oreille molle des feuilles. Au seuil calmé du vent, je ne serai déjà plus là. Les autres, ils ont froncé leurs sourcils d'iris, se sont penchés vers ce sucre d'étoiles, de la vague à la main, rien n'a été trop beau. Traverser la Kélidoine qui tremble au mur, ultime coup d'épaule à l'agapante imaginée, les tulipes déchirées par la bourrasque sont des Indiens hagards sortis des cataractes. Au bout des routes, ce chanvre dans la pénombre, comme une couleuvre nerveuse et claire, une neige paisible, une neige paisible. Enfin.